Hodiaŭ mi volas paroli al vi pri epidemio kiu okazas preskaŭ en la tuta mondo de kelkaj jaroj. Ne, mi ne volas paroli al vi pri COVID-19 aŭ aliaj virusoj. Ĉi tiu epidemio pri kiu mi parolas hodiaŭ ne estas virusa aŭ infekta. Temas pri epidemio de tropezeco aŭ eĉ obezeco de infanoj. Tio estas grava problemo de publika sano, ĉar ĝi nuntempe influas la sanon de multaj infanoj en la mondo. Ekzemple, 20% el la brazilaj infanoj malpli ol kvinjaraĝaj jam prezentas tiun tropezecon aŭ eĉ obezecon. Kaj tio estas grava, ĉar ju pli frue okazas tiu problemo en la sano de iu homo, des pli probabla la alveno de obezeco aŭ la restado de obezeco kiam tiu persono estos plenaĝa. Do estas grave preventi, estas grave eviti ke tiu okazo. Ĉar infanoj ankaŭ suferas en sia sano pro tiu troa peso, tro graseco. La gepatroj kaj la geonkloj kaj la geamikoj kutimas laŭdi tiujn infanojn, ĉar ili estas tre ĉarmaj, tre belaj, tre grasetaj, rozkoloraj, sed ne ĉiam sanaj. Pro tropezeco aŭ obezeco, tiuj infanoj povas suferi pli ofte diabeton, altan sangpremon kaj eĉ altiĝon de lipidoj en la sango. Do oni devas preventi tion. Kiuj estas la kaŭzoj de tiu problemo ĉe infanoj kaj nuntempe en la mondo? Estas tri bazaj kaŭzoj. La unua, kompreneble, estas la genetika. Kelkaj infanoj jam heredis de siaj gepatroj tiun tendencon. Sed tio ne signifas, ke oni ne povas kontraŭbatali tiun tendencon per zorga pritraktado de la dieto, de la korpekzerco kaj tiel plu. La dua problemo estas la dieto. Infanoj kiuj manĝas tro multe da sukero kaj tro multe da lunĉoj industrie preparitaj havas la tendencon fariĝi pli grasaj kaj pli obezaj. Do oni devas zorgi pri pli naturaj manĝaĵoj por tiuj infanoj. Kaj la tria problemo, kompreneble, estas ke modernaj infanoj nuntempe praktikas malpli da korpekzercoj. Ili restas tro longan tempon antaŭ la telefonaparato, antaŭ la komputilo, kaj do ili ne konsumas ĉiujn kaloriojn kiujn ili englutas. Do genetiko, korpekzercoj kaj dieto. Oni devas zorgi pri tiuj infanoj por preventi postajn seriozajn problemojn en ilia sano. Mi esperas, ke tio helpas vin pensi pri ĉi tiu moderna epidemio. Dankon pro via ĉeesto en nia 2 minutoj da medicino en la Viva Gazeto de Esperanto-Asocio de San Paulo. Koran saluton!